Kia huri ake tātou ināianei ki tā tātou hōtaka mō ngā rā o te raumati. Ko Tōku Kāinga e whai ake nei. Ngāruawāhia. Te huinga o ngā wai, ngā awa e rua e tūtaki. Ko Waipā, ko Waikato, ko te tirohanga ko Ngāruawāhia. Tēnā koutou. Ko Rangimārama Broughton tōku ingoa, nau mai ki tōku kāinga, Ngāruawāhia. Ko taku pepeha, ko Taupiri te maunga. Ko Tainui te waka. Ko Tūrangawaewae te marae. Ko Tainui, Waikato te iwi, ko Ngāti Mahuta taku hapū, Tihei Mauriora. Ko ngā whare katoa kai runga i a Tūrangawaewae Marae kia 13, ko te whare e ngākau mahaki ana au, ko Whare Waikato tētehi i tū māro ki runga i te papa whenua nei. I tūwhera i te 18 o ngā rā o Maehe 1927. Ko taua whare rā i taua rangi hoki te rā tuatahi i tū ai te poukai ki runga i a Tūrangawaewae Marae. E pai ana au ki ngā whakaahua i urutia i te pātū. Ā, ko taku whakapapa tēnā. Me te rongo o te kakara. Kei raro raka i te, te mahau o, o Mahinaarangi kia whikoi ngātahi koe i te arawhata. Ka tūtaki koe i tētehi puna. Tēnā koe te puna o Tāwhiao. Ko taku wawata kia noho piri nei e tātou te iwi taiohi. Kia ako tōtika ai tātou i te paunga i te tuatahi, ana kia puta ai tātou o tātou whakaaro ki te ao. Ko Rangimārama Broughton tēnei atu i Ngāruawāhia tōku kāinga mō te Kārere. Hei āpōpō a Tōku Kāinga, rere atu ai ki te whaitua matua o Aotearoa, arā ki te kāinga o te whare miere me ngā whare toi. Ā, tēnā koutou. Ko au a Sam Jackson, nau mai ki tōku kāinga, ki Te Whanganui-ā-Tara. Āe rā, ka tau atu a Tōku Kāinga ki Te Whanganui-ā-Tara āpōpō.